Kɛ amɛbɔ. Kaya, kaya, kaya. Agbele gbɛ, agbele gbɛ. Ni efeɔ nɛɛ, nyɛkɛ awa ee. Kɛ mba, sane. Bɛ. Efee mi akɛ wɔyɛ wɔ Nii Wɔte Kofi from Nungua Maŋkralo Shɔŋŋ Talo. Ŋmɛnɛ aje gbɛ kɛjɛ leebi afee kusum lɛ saŋŋ, bianɛ wɔbaje kpo yɛ Coco Beach ŋshɔ naa. Mɛni ji kusum pɔtɛɛ ni ato yɛ biɛ ŋmɛnɛ? Kusum pɔtɛɛ ni wɔto yɛ biɛ pɛ ji akɛ wɔmiikpee wɔnuumo lɛ. Nuumo Bɔkete Lawɛ. Wɔmiikpee lɛ kɛmiiba maŋ mli. Kusum lɛ ni obaana ni ato. Wɔna akɛ aya ŋshɔ mli kɛkɛ agbala lɛ kɛba. Aya ŋshɔ mli kɛkɛ agbala nuumo lɛ kɛba. Wɔ no ji kusum ni wɔto bianɛ nɔ. No ji kusum ni ato bianɛ, baafee mi akɛ ŋshɔ naa, wɔbaakɛɛ biɛ ŋshɔ naa lɛ pii. Mɛni hewɔ ni Coco Beach lɛ bafee nɛkɛ kusum nɛɛ? Biɛ nɛɛ ji he ni Nuumo Bɔkete Lawɛ gba ŋshɔ mli. Ni ekɛtee yɛ, hewɔ daa afi lɛ, wɔbafeɔ kusum nɛɛ, belɛ wɔkɛkpa lɛ gbɛ dani aye afi lɛ. Ebaafee mi akɛ ni afee kusum lɛ hu lɛ, abua shia naa, ni akɛ baafo, obaanyɛ otsɔɔ wɔ nɔ ni pɔtɛɛ wɔ ni afee naa. Edamɔ, Nuumo Bɔkete Lawɛ, e-form kpawo, ni ji seven vassal states. Wɔ maji ni e-form lɛ, Ga maji ni e-form lɛ, nakai maji lɛ ni ato, kɛ ato lɛ, kɛkɛ agbala lɛ kɛba, koni kɛ eba ni ebana emaji kpawo lɛ ni eto lɛ. Kɛjɛ biɛ nɛɛ, mɛni ji kusum kroko ni tsa? Bianɛ wɔkɛ nyɛmɔ, bianɛ ni wɔgbala Nuumo Bɔkete Lawɛ kɛjɛ ŋshɔ mli kɛba, belɛ wɔkɛ nyɛmɔ baabote maŋ mli, kɛ wɔkɛbote maŋ mli kɛkɛ agbɛnɛ gbɔbu wulɔmɔ atere lɛ kɔŋ nɔ kɛtee ablɔkɔ nɔ kɛkɛ eba jɔɔmɔ aha maŋ fɛɛ kɛha afi. All right.